Jorgito, ¿sabes dónde estamos o no? Tío Yolo, ¿dónde me has traído ahora, tío Yolo? Mano, Lucianita me trae a este lugar para hacer error, pero sabes que yo estoy mal de la columna. Obviamente, Dios tienes que Y para cuidarte, este ¿ah? tipo de baile que el profe le agarre electricidad ahí, hermano, tiene que venir con unas buenas. Zapatillas, tío Pero ¿de qué Yolo. tecnología estamos hablando? Tecnología Zoom. Tecnología Zoom X, súper cómodas, hermano, y con esto vas a estar igual que el profe ahí. Saca, traca, tío Y lo Yolo. más importante que yo lo tenemos más de 7000 modelos en la marca de tu libre elección. Y lo más importante, 100%. Original, tío Yolo. Ahora sí me voy a meter mi traca. Ánimo chicas, toda la clase. Muy bien, perfecto chicas. Ánimo chicas.